leo le taulaga i luga o Liamoni, le leo tetele o a mea ua fai, a o le usitai ma le malogo e te fiafia i ai. E mitamita le poto i le poto, le mau oloa i ana o, faapea le malosi, lona malosi a o oe, ia ou iloa. Te faaofo ea oe i se a? O mea ia'u, o mea u, oe tama. A o lenei le tagata te ia ia i ai. O le ua gatete i lau upu ma fai. E toatele ta'u taulousua, le Alii e le Atua, ae na o le faia lou finagalo e te silafia i le aso. Faaofo ea oe i se a? O mea ia'u, o mea u, oe tama. A o lenei le tagata silasila i ai, o le ua gatete i lau upu ma fai. A o lenei le tagata e te fia silasila i ai, o le tagata e faalogo ma fai. La e fetalai lau Afioga i le Tusi a Isaia. Le a se fale e fai ai matou? Na o le, na o le tagata, na o le o faamaualalo ma le lototiga. Faafetai i lenei taeao ua aulia fiafia i lou alofa Tama ma lou agalelei. Alofa mai i le faasoa i lau upu i lenei taeao. Ia, pai atu se loto ma se agaga faalogologo. Lagonaina lau afio e ala i nei savali a lau afio ae le o matou. Aliali silisili lou mamalu e natia le tagata. Tumau mai lou agalelei ma lau faauuga le faafofoga a lou nuu. E gata foi lea o le tautala lou atalii e faasoa i lenei taeao. Ia viia lou suafa, foi le viiga ia te oe ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, viia Tama i lenei taeao, ma lenei ituaso. Praise the Lord, hallelujah. Faatalofa atu i le maleifua mai ma le alafai mai i tofaga malu, ia o le paia ma le mamalu. Viia le Alii. Amene. Ia, foi lava ia Tama le viiga ua mafai ona tatou aulia fiafia lenei taeao. O le taeao lenei o le aso Gafua, o le aso 27 lenei o le masina o Aperila. Ia, faapena foi ona amatalia faiva ma tiute, nopia i ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Tatou feagai ma i tatou, ia, viia le Alii. Lalafo lea i le Atua faiva o lenei taeao e manuia ai. A o sina vaega o le Afioga a le Alii. Maua mai le Kenese lona mataupu e 9, manaia le fuaiupu e 8 ma le, 8 ma le 9 e faitauina i lenei taeao. Ua fetalai atu foi le Atua ia Noa ma ona atalii faatasi ma ia, o lo o faapea atu, Faauta foi o a'u ou te faatumauina la'u feagaiga ma outou, ma a outou fanau, pe a mavae outou. Amene. Uma le lolo, ae faamanuia le Alii iā Noa. Amen. Ona o lona onosai, ona o lona usitai, ona o lona faalogo. Amene. Amen. Ia, ma lona gauaʻi i afioga a le Alii. Amen. Tusa o le feau o le taeao lenei pe a faatulaga. Amene. Viia le Alii. E faaauau e le Atua. E faaauau e Tama lou gafa i mea lelei uma e te faia. Fanau mai le feau i le taeao lenei, mai le pō anapō, ma le aso ananafi, sa auai ai i sauniga, viia le Alii, ae aumai le feau, o le toto e lelei e lelei. Ola mai ai lelei lou aiga, e flow foi mea e te fai. Amene. E faale-Atua foi lau galue, e te malamalama i ana afioga ma ana savali. E te savali e fuafua i afioga a Ieova. Ae afai e le, e le lelei lou mafaufau, e le lelei le toto na fanauina oe. A, ia, lea ua ou fai atu ia te oe, a ola ae lava e leaga, e leaga. Ae a faavae la lou olaga, faafetai pe a maua oe e Ieova, pe a maua oe e le Alii i le ala. Amene. Ma e faamaualalo lea pei upu o le pese lea na taina i lenei taeao. A, ta faamaualalalo i ana afioga, ona faamanuia lea o le Alii. A o le tala ananafi, toto e leaga e leaga. A o le feau o le taeao lenei ma le ituaso lenei, e faaauauina e le Alii lou gafa i galuega lelei. So aua e te popole, aua e te atugalu, a, aua e te uoli i le aso a taeao, pe a faapea o na lava e te faia mea lelei. Te faia le usitai, e te faia le faalogo, e te faia le gauaʻi, tā te faia. Amene. Le finagalo ma poloaiga a Ieova, tausi i ana poloaiga. So e leai la se mea e te popole ai. O le faamanuia le fai mai ai, o a'u o Ieova, e le o se faamanuiaga na aumai se isi. Kenese lona mataupu e 9, fuaiupu e 8 ma le 9. Fetalai atu i le Atua iā Noa, ma ona atalii faatasi mai ia, o lo o faapea atu, Faauta foi o a'u, ou te faatumauina lau feagaiga ma outou, ma a outou fanau, pe a mavae outou. So e i ai le faamoemoe i le tusi lea. O lo o i ai taeao o le tusi lea, ave, o le, fai, o le faitau lea. Le le uiga o le tala o lo o i ai taeao, e i ai ia aiga o la e popole taeao. E i ai le tagata o la e atugalu mo le aso a taeao. E ala ona e popole taeao, e le o lelei faavae lou aiga. E le o lelei faavae ia lou nuu. E le o lelei ona faavae ma taitaiina ia le Malo. Amene. Ae a taoto lelei ma le finagalo alofa o le Alii, le taitaiga o aiga, taitaiga o nuu, taitaiga o ekalesia, faatasi ma le atunuu, ma le Malo, leai ma se mea e te popole ai. Le a le mea e te atugalu ai? A oo mai lava le valaau a le Alii, a oo mai lava le valaau a Tama, tuua mea uma, ke alu fiafia, there is a future for your family. There is hope in the family. O lo o i ai se lumanai mo lou aiga. O lo o i ai se faamoemoe ola o lou aiga. Amene. Fai mai le Atua, o au te faatumauina lau feagaiga ma outou, ma outou fanau, e fai ia Noa, pe a mavae outou. O uiga e uma le augatupulaga a matua, soo mai fanau, e tumau le lelei, e tumau le matagofie, e talatala pea e augatupulaga totogo ae ma tutupu ane iā oe le gafa po o au galuega. Galuega, galuega lelei. Amene. Viia le Alii. Aua e te popole i le aso a taeao. Ua faamanuia Tama ia Noa. Ae i ai le mafuaaga ua pau ai le faamanuiaga. Ua pau lava le faamanuiaga ona o le talitonu, ona o le faatuatua, ona o le usitai, ona o le faalogo, ona o le gauaʻi ma le loto maualalo lava o lea toeaina o Noa na talia ai le upu a le Atua. Mai upu o le pese lea na ta usuina le taeao lenei. Amene. O ai se e manatu i ai le Alii? Fea se fale e fia nofo ai le Alii? Na o le faamaualalo ma le loto tiga, ia ona faamanuia mai lea o le Alii. Pei foi la o Noa, aveese tamaliiaga o Noa, aveese lona mafaufau, fita ma faigata, ae fau le ato laau, pe fau le vaa o le a o le la feagaiga ma le Atua, na, na tulei ai le Atua iā Noa e fau. Fau i le faatuatua, fau i le usitai, fau i le faalogo. Lona uiga e foliga mai, a e faalogo nei, a e usitai nei, e te le popole taeao. Amene. Viia le Alii. A e lelei nei, toaga nei, le paie nei, le faalogologo tiga, tomorrow will be a blessing for your family, especially your children. Amen. Viia Tama, viia le Alii. Fai mai Tama iā, iā Noa. Ka feagaiga lea gaosi, ke faatumauina. Not only you, but your children, your heirs. Amene. Lona uiga, e oo i ou suli, e oo i e totogo ane ia te oe, ou te faatumauina. Ia o lea la ou te tautala, a, ia fai au ma manuia faaauau, ia fai au ma le tagata e faatumauina ai feagaiga, ina ia manuia ai nisi augatupulaga e tele o fotuai mai. Amene. Tonu o lou aiga, tonu o le Ekalesia, nuu ma le Malo. Faalapotopotoga e te i ai, fai oe ma manuia. Amen. Te le popole taeao. Faataitai uma i le whanau mea uma. Afai o le, o le fatuaiga tausi lau matafaioi, afai o le fatuaiga tausi lou valaauina, a faataitai a la usu i le taeao, o la ua ready uma po o la ua taoto le amene i tua o le tuunoa ia mea aia mea tuaolo fafaga e faataitai i le whanau. Fafaga mea tuaolo, fafaga lafu manu. Amene. O tua laitiiti atu o le maota po o le fale po o i a le fanua le i ai le umukuka a tuunoa o lo o tutū ai ni, ni fa'i, o lo o i ai ni kalo. A. Amen. Faigofie na migoi atu le whanau e tā mai au lualua tulou, fai ai le saka, fatuaiga tausi. Tali manava ai le taeao. La foi i ai ni esi, pula le esi, pula le faipula. Amen. Aoauli faasolo atu, tapena le meaai, alu lou faiva, koso lou vaa. Amene. O vaai pea tupulaga, o vaai pea le whanau, o vaai pea suli ma feoi o lou aiga i au galuega. Toso le vaa, ave le matatao tulou, sau ma le i'a. A ua faamasani foi le whanau, la ua okay popo, faiga popo aua le tunoa, aua mea fafaga. O se aso e alausu i le maumaga, e le gata i tuamaota, ia a o le agai foi i mea e fai ai maumaga tetele le mea o lo o taoto ai outou maumaga tetele i le tuasivi, i le talaloa. Amene. O se aso ma le ietoga ma se seleni. Amen. O se saoga, o se aso i le malumalu tapuai. Fonotaga a le Ekalesia ma ou valaauga. O se aso e matauina e le whanau. Amene. ou faiva alofiaau. A oo la ina matutua le fanau, tumau lava le feagaiga. Ma aua lea o le mea a Noa na fai ia Hamo, Semu ma Iafeta. Ta le samala, fetuuna'i lau papa, puluki le vaa, fau potu o le vaa aua mea ola, aua le aiga, e tusa ma le faatonuga a le Alii. 120 tausaga o faia le galuega a Noa, ae sau le fuaiupu lea e 8 ma le 9 o le mataupu e 9. Ou te faatumauina lau feagaiga. Fai oe ma Noa, fai au ma Noa, e mau ai le feagaiga a le Atua. Le a le feagaiga? Feagaiga o faamanuiaga a le Alii. Fai mai ia outou uluola ma fanafanau, e manuia le lalolagi ia te outou. Amen. Pei o le talanoa le tusi lea, a, aua e te popole i le oki, tulou. Aua e te popole i le valaau mai o le Alii ia te oe. A oo lava ina valaau mai tama ua uma lou taimi, ua uma lou aoga. Amene. Viia le Alii. Uma. Uma filemu lava e te alu fiafia, te vaai atu e te le popole i se isi o le fanau, e te le atugalu a mea i ai se isi o le fanau e taa, a mea i ai se isi o le fanau e faamaumau le malosi, a mea i ai se isi o le fanau e le faalogo. E te moʻiʻini filemu atu ou lima i luga o lou fatafata. Amene. O tupe i ou mata, ia matuʻina ifo lou tino oti tulou i le eleele, a o lo o olioli lou loto i le Alii, e te alu ma le fiafia. Ia tatou ola i galuega aua lea foi la uso. A, fai oe ma tagata e faatumauina ai le manuia. Vaiaso lenei, vaiaso lenei falelauase ai se tasi o tinā. Amen. Se tasi o tinā galue ai ia Samoa. E ese foi lona poto, e ese foi lona atamai i ona tomai ma ona agavaa na aumai e le Atua e galue ai. Gatolo ai Faana, gatolo ai Dr. Tiliana Mua, a, gatolo ai Faana Dr. Tiliana Mua, a, Tomata Afamasaga. Maeu, maeu a le faamanuiaga a le Atua. Lou te talanoa atu au ia o le pito laau i, e, ia, taoto ia ona faiva tetele i ofisa tetele o le Malo ma isi Matagaluega, a o le sosaiete a faiaoga. Paʻo ange a, e leai se totogi e totogi ai lea tinā. A le faamaopoopoga o mea a le sosaiete aua le manuia agai i luma o ana faiaoga, oi e le maua, e le solomuli. E le o le uiga o lau tala e le solomuli o le finau vale, a o le mea la i le loto, ia manuia le isi tagata ona o ia. O le siitaga o totogi, tapena uma se proposal. Tau faaofi, tau faaofi, vaai uma auala ma avanoa e faasaosao ai lona sa ina ia manuia le fia afe o faiaoga, tasi a le loko lea. Amene. Viia le Alii. Le gata i tauasa atu i le va nonofo ma le Matagaluega, tauasa i le va nonofo ma le Komisi o Galuega, tauasa agai i le Malo i ofisa o Minisita ma ofisa o le Palemia. E tini lava le taufutuliga ma le tamoe a lea tinā. Amen. Fai oe, fai au, fai tatou ma tagata e manuia ai le isi augatupulaga. Fai i tatou, amene, ma auauna mo isi auā taeao. Lea la ua tuu le Malo, ua faigata ka faagalogata ia ka ika lenei, a, lenei toa manumanu o le atunuu, lenei tamalii faamanuiaina, a, she, she is such a blessing, o se faamanuiaga. Ia ma ou te taua foi, she's a blessing to everyone, to anybody, so o se tagata. Viia le Alii. Amen. Sulu atu le fesoasoani, tali mai. A oo foi ina faasoa ma le tomai, e ese le fiafia e autalatala mai ona tomai olaga ma fesoasoani. Viia le Alii. Faatumauina le feagaiga. Ia le umalaga, au te lagona, faatumauina le olioli o le Alii. E ui ina le i maua atoa e ta ita po o nisi tomai, ae faafetai i le Alii ua mafai ona faasoa mai e faaauauina ai galuega faafaiaoga, faaauauina ai auaunaga. Fai mai tama ia Noa, O au o le Atua, ou te faatumauina le ta feagaiga. Aisea ua faatumauina ai le feagaiga? Ona o Noa. E pei o le tala na fai ia Solomona. Ou te, ou te vaeluaina le Malo, ae ou te le vaeluaina ia te oe ona o mea ua fai. Ae ona o alaga le vaeluaina ia oe Solomona, lou te mafaufau alofa i le feagaiga na fai ma lou tamā o Tavita. Ae soloai mai loa le atalii o Solomona, vaeluaina i le Malo. Se vaai i le matautia o le feagaiga. A tatou o i le feagaiga pei foliga mai e ola le isi tagata ona o lou, o lou lelei. O lou igoa ua faamanuiaina ai le isi tagata. O le igoa o Tavita ua manuia ai Solomona. Na le vaeluaina ai le Malo i lona tulai mai ma lana nofoaiga. Amene. O lou uiga, fai lou igoa, fai taua, ia ma manuia faaauau i lea aoga tupulaga ma lea aoga tupulaga. Sau i le upu a le Atua. Ia. Faamasani le upu a le Alii. Tatou olaina le upu a le Atua, aua e leai foi se aoga tatou te tautatala ai ma faasoa ae le goto ifo i o tatou loto, ae tatou te le lagona ma tatou faatinoina i le savaliga o lo o tatou agai ai nei. Amen. Praise the name of the Lord. Praise you, Jesus. Viia le Alii. Aua la le aua le faavaivai i le filiga pei o la Paulo. Aua foi tatou te faavaivai i le mea lelei. Ua ona aso gata ai, tatou te sesele mai ai, pe afai tatou te le faavaivai. Silasila ane i lou nofo alo, silasila ane ua ou vaai ae foi au ia i lau fanau ma le loto faamaualalo. Amen. Praise the Lord. Ia sao le upu e faatonu ai. Ia matamata tetele foi le faatonuga ma le aoaiga ina ia matuā nofo, nofo olo ma nofo papa i o latou loto le aoaiga ma le faatonuga. A oo la ina mavae atu oe, a oo la ina mavae atu Noa, ae tulai mai loa Semu, Hamo, Iafeta. Amene. E manuia Iafeta, ae fai mai e nofo i le faleie o ai? Faleie o Semu. Ae fai mai o Noa, o ia fai mai o Hamo, sa faamālaiaina. Ia e ui lava lana faamālaiaina Hamo le lanu o Hamo e lanu uliuli. Ia ae viia le Atua. Ae vaai le tapuai a le mea o le mea uli. Viia le Atua leaga o le taimi lena lea e talanoa mai ai ia Hamo, e le i i ai Iesu. Ona sau lea o Iesu faamagalo uma agasala e ui i le usitai o Hamo, e ui i le ona o le toeaina ae amuamu i ai Hamo e le alu e fai ai se galuega lelei, na magalo. Ae vaai la le taimi lenei i le lanu uliuli po o le lanu o Hamo. A oo ina vivii le mea o le mea uli, ke le maua, ou te le maua. E fakagafai ka viiga i le isi taimi, a o le vivii a le mea o le mea uli. Vivii saoloto o le tagata ua faasaolotoina. Leaga e le alu ese feau a le Atua. Ou te faatumauina le ta feagaiga ma oe Noa. Ia, aua e te popole taeao. Faia le mea sili ma le matagofie nei le aso. Manuia le augatupulaga o taeao. O le toto e lelei, fai mea lelei, a, e au lelei, e au lelei foi ma fai mea lelei taeao o lona aiga, lona nuu ma lona ekalesia. Viia Tama. Praise God. Faamanuina lona suafa i lenei taeao. Le upu lena a le Alii mo i tatou. Amen. E faaauauina i le isi augatupulaga feagaiga ona o oe. Le manuia, ona o le feagaiga na osi e le Atua ma i tatou i Lona matautia ma Lona agalelei, aemaise o Lona alofa ia i tatou. Lona alofa tuunoa lea ua maua ai le ta avanoa, taimi uma, taimi uma. Faamanuia mai Tama i lana upu i lenei taeao. Ua fai foi au e olaina le upu a le Alii. Amen. Aua na ona lauga, aua na ona tautala, aua na ona faamalosi ma faasoa, ae ia olaina le upu a le Atua. Ia manuia le isi augatupulaga o sosoo mai. Ia manuia le fanau ma le lalovaoa o Samoa. Ona o ita ma le feagaiga osi ma le Atua. Tama i lenei taeao, faafetai tele i lau upu. Ua e faamanuia Noa, ma a mavae atu foi latou e manuia a latou fanau. Ona o lau upu e pei ona i ai i le taeao lenei. Alofa mai faamanuia ia faafofogaaga ou tagata, faalogologo o lou nuu, faamanuia lau afio. Faamalieina le galala, faamalieina le naumati o lagona ma finagalo. Faamalieina foi e lau afio o latou faiva lo matou Tama. Talo lenei taeao agalelei faamanuia i ai lau faamalologa i tolu o aiga faafeiloai se manaoga, tapenaga foi mo le amataga o lenei vaiaso. Alausu faatasi ma oe e manuia ai o matou valaauga ma o matou valaauina. Alofa mai le tele o le mau mea o lenei vaiaso o lo o tumau vaavaai atu ia. Au te tatalo i lou filemu Ieova Saloma, faafilemuina ai au tagata agasala. Alofa mai ou te moomia oe. Matou te moomia oe i le amataga o lenei vaiaso seia oo i lona faaiuga. Viia pea lou suafa. Agalelei ia Samoa sausau le ea, le sami, le laueleele, le vanimonimo o Samoa. Ao le Malo, Masiofo, Sui o le Fono Sui Tofia ma Faletua. Gata foi lea o le Tafatolu lo matou Atua. Faatofalaiga a Samoa. Mai lava lo matou Tama, le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga, Palemia ma lana Kapeneta, le Fofoga Fetalai lo matou Atua ma le Maota, le Palemene. Faauluuluga o Matagaluega Pisinisi ma Alamanuia. Samoa mai e matutua seia paia e pito iti. Agalelei sausau i matou i le mana o lou toto. Lou filemu i le maota gasegase o lau faamalologa. Lou filemu i le toese tanulalo. I ai lou agalelei. Alofa mai. Faiva o Sa Levi Tofia, a Falelemalu Faafaletuluia, faamanuia fatafaitaulaga e fia i Samoa. Agalelei lo matou Atua. Tumai ma agavaa faaaoga ma faasoa, ia alu ma le mana, alu ma le afi. Manuia ai loto. I o matou manatua o feagaiga na e faia. O feagaiga na faia ma i latou e fai mea lelei ma loto lelei. E faaauauina pea ia latou fanau lou manuia, pei ona matou faalogologo i lau upu lenei taeao. Faamagalo au ma se pati ua sala ma sau upu ua soona laa. Ia viia tau o lou suafa. Viia oe Tama nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene ma amene. Ia, faamanuia tele Tama i lenei taeao ma lenei ituaso, manuia tapenaga uma o le amataga o lenei vaiaso. God bless you all. Tofa soifua viia le Alii.